Giunta comunali noa in Carbònia. In Carbònia ariseru s'est atobiau su primu Cunsillu comunali a pustis de su ballotàgiu de su dixannoi de su mese làmpadas chi at stabiliu sa bìncida prena de sa sìndiga noa Paula Massidda. S'assemblea ghiada de Perdu Morittu, cunsilleri prus votau de su partidu printzipali de Aposta, at elìgiu a su presidenti nou. Sucessori de Niàtziu Cuccu at a essi Millanu Zonza, corantaset'annus, ativista de diora in su Movimentu Cincu Steddus. Zonza at bintu su scannu in Cuntzillu cun otantaduas preferèntzias intamis chi dd'ant elìgiu presidenti cun dexaseti votus, arrenescendi a otenni, in sa primu votada, sa majoria cualificada cun duas partis de tres, cumenti pedit s'arregulamentu. Is cuntzilleris, in prus, ant votau che a vicepresidenti a Eliu Loi, esponenti de sa majoria, e a Miali Stivaletta, espressada de s'Aposta. Interessus artus de bancas. Su cuntzilleri regionali de Forza Italia Niàtziu Locci at presentau un'interrogada a su presidenti de sa Regioni Frantziscu Pigliaru e a s'assessori regionali a is traballus pùblicus Pàulu Maninchedda cun s'intentu de punnai Is bancas, chi sighint arrefudendi dònnia mesura chi mudit is tassus de interessu asuba is prèstitus po sa primu domu, a tenni in cunsideru is acòrdius ufitzialis e sa dissiplina. Bistu su sighiri de una situatzioni fora de sètiu chi bidit bancas fendi de conca issoru in codda a is sardus, creu chi siat doveri de Pigliaru e Maninchedda chi si nerint chi ant cumprendiu chi nudda at mudau po is tzitadinus chi de diora circant de si biri arreconnotus deretus a arrexonai de tassus diferentis asuba is prèstidus, at decrarau su polìticu fortzista. S'isperu est duncas chi guvernadori e assessoris cumpetentis sigant in manera prus firma averiguendi chi is istitutus de crèditu cunventzionaus pongant in atu is diretivas regionalis, sighit Locci. Eus cunsillau a s'assessori Maninchedda, candu no ddoi fiat peruna duda, de avalorai sa possibilidadi de arrevocai sa cunventzioni a is istitutus de crèditu atualis, cun s'intentu de agatai resurtus alternativus chi tutelint is interessus de sa comunidadi sarda e su bilàntziu de sa Regioni, serrat su cunsilleri regionali. Campànnia abbandonu canis. Su Corpus de Politzia de Carbònia e s'assòtziu de voluntàrius Liga Natzionali po sa Defensa de su Cani promovint una campànnia po sensibilizai contras a s'abbandonu de is canis, prebista de sa cunventzioni firmada in su mese 'e martzu de su duamilla e sexi. Ddu at bisòngiu de cumbati s'avesu lègiu de abbandonai is canis chi in s'istadi si furriat peus. Millu poita sa Liga po sa defensa de su cani at a spartzinai unus abisus in is butegas de Carbònia e in is tzentrus cumertzialis de sa tzitadi. Narcau Blues Festival, dd'ant presentada ariseru martis cincu de argiolas in Casteddu in s'assessorau a su turismu de sa Regioni Sardìnnia sa de bintises editzionis de su Narcau Blues Festival, in programma de su binti a su bintitres de su mese argiolas in sa Pratza Europa de Narcau ddoi at in programma dus cuncertus po dònnia merì, andendi de unu stili de blues a s'àteru, cun grupus e artistas internatzionalis e localis, intre nòminis nodius e artistas noeddus. Ocannu puru su Narcau Blues Festival cunfrimat sa fròmula connota beni gràtzias a binticincu editzionis in gradu de ndi fai lompi unu muntoni de amantiosus. Presentis a s'atòbiu cun s'imprenta su dirigidori artìsticu de s'assòtziu culturali Progetu Evolutzione Giuanni Melis, su sìndigu de Narcau Danilu Serra e s'assessori a su turismu, artesanau e cummèrtziu de sa Regioni Sardìnnia Frantziscu Morandi. Is acontèssidas mannas de spetàculu arrapresentant una resursa de importu po nd'aciapai turistas a livellu internatzionali, cumenti at arregordau in seu de cunferèntzia s'assessori Morandi.